Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kok, bagaimana rumah lu? Jadi direnovasi? Bukan direnovasi, keles, tapi bikin baru. Duit gua kan banyak, ya nggak, Meng? Yo ih, lah, duit gua banyak, kagak begitu-begitu banget. Kalau lu kan tiap hari megang duit banyak, jadi kagak kaget, Wer. Lah, kalau gua sama Cimeng baru ini dapat duit banyak. Itulah nikmat orang miskin, Wer. Jadi sombong dikit nggak masalah, ya nggak, Meng? Yo ih, jangan lupa, Uk. Situ ada hak orang-orang kagak mampu. Iya, ing, gua udah kasih-kasihin sama tetangga-tetangga yang kagak mampu. Tahun-tahun kemarin lu belangsak mulu ya kalau belum puasa. Sekarang aja megang duit banyak. Rezeki emang kagak diduga-duga ya. Iya, Mang, puasa tahun kemarin mah saya minta-minta mulu sama Mang Toing. Alhamdulillah puasa sekarang lagi dikasih rezeki lebih. Kagak apa-apa, Meng, namanya juga tetangga, kudu saling berbagi. Untung lu punya tetangga kayak gua. Coba kalau kayak Doer. Lah, ngapa emang? Bibirnya Doer. Gue berasa paling beruntung tahun ini. Lu kagak nanya, Wer, beruntung apa? Pengen buat ditanya. Emang beruntung apa lu? Gue bisa ketemu sama bapak gue. Dapat rezeki nomplok juga. Iya, Mang, saya juga ada sedihnya, ada bahagianya. Kagak ada yang nanya ini, sedihnya ngapa, bahagianya ngapa. Yalah, ngapa jadi kayak main tanya jawab ini? Ngapa emang, Meng, sedihnya? Sedihnya lebaran tahun ini anak saya udah kagak ada, Mang. Kalau bahagianya? Kalau bahagianya bini saya hamil lagi, Mang. Terus sama dapat rezeki lebih. Gue punya ide. Mumpung lu punya rezeki lebih, bagaimana kalau lu ngadain santunan anak yatim sekalian buka puasa bersama? Momennya pas banget ini belum puasa. Jadi pahalanya berlipat-lipat ganda kayak bibir Doer. Bibir gua mulut gua bawa. Setuju saya, Mang. Gua sih setuju-setuju aja. Tapi ntar, ing, kalau mau deket-deket lebaran. Iya, maksud gua deket-deket lebaran. Kagak ada acara yang romantis-romantis apa? Bibir muak, pikirannya pacaran mulu lu. Kencing aja masih pegangin lu. Boleh lah, kumpul buat ini kayak hewan sirkus. Daripada lu sendirian mulu kayak kiper. Lu mau kemana, Li, malam-malam? Mau ngintip janda lu ya? Tobat, Li, dunia udah tua. Masa mau begitu-gitu aja lu? Begitu gimana sih, Mang? Ngintip janda. Ingat, Li, bulan puasa ini. Lagian siapa yang mau ngintip janda sih? Apa jangan-jangan mau ngintip Pomar nih lu? Mata gue juga, Mang, milih-milih kalau ngintip. Masa kebuaduan gue intip? Wah, parah Pomar dikata kebuaduan. Besok gue bilangin ah. Lah, mas amat lu, Meng. Gue masuk ke botol lu. Emang gue tuyul dan bayul. Gue mau ngasih somai nih. Lah, tumin bagi somai lu. Gue bikin somai kebanyakan, Mang. Daripada basi besok, mendingan gue bagi-bagi ini. Pas buat gue lagi lapar. Ternyata di balik kumis lu yang tipis tersimpan jiwa-jiwa berbagi ya, Li. Wah, gue cuma minta doain aja biar cepat-cepat dapat jodoh, biar lebaran ada yang nemenin gue. Siapa yang mau doain lu sih, Mang? Hihi. Jadi ini mah gue masukin dalam botol. Gue doain, Li, biar gue cepat-cepat kawin. Itu mah doain lu sendiri. Jodoh mah, Li, udah ngatur. Makanya biar gampang diatur lu. Ntar gue kasih cara deh, Li, biar cepet-cepet nikah, gak pakai banyak modal lagi. Gue gak, cara lu mah seset, Ming. Paling disuruh jebolin duluan, ya kan? Tahu aja lu. Lai, makin hari pemasukan telur kita makin menurun, Lai. Gimana kagak mau menurun? Umpannya aja kagak teratur. Ayam juga segen-segenan nelorah. Abis ya, masa kita ngempanin ayam sedangkan kita kagak makan? Kagak belen dong. Dah, bagaimana mau beli baju lebaran ini? Ah udah, gue bingung. Namanya juga usaha dan kadang rugi, kadang bangkrut. Apa kita ganti usaha aja kali ya? Usaha apaan ya? Yang kira-kira kagak capek tapi duitnya ngalir terus. Mana ada usaha begitu? Di mana-mana usaha ya capek, tidur aja capek. Apalagi kalau tidurnya mimpi basah, koplok itu dengkul. Kakak. Apa kita jualan gorengan lagi ya? Buat anak bini kita aja. Buat beli baju lebaran. Lah, kagak sempat waktunya, Den. Belum ngurusin ayam, belum ngurusin empan ayam. Pokoknya udah agak kebegang dah. Iya juga ya. Terus kudu piye? Ya piye? Dan, Lai. Ya ilah, biang kusut nyampe lagi. Emang urusan lagi kusut. Makin kusut aja nih mah. Dan, Lai. Ngapa, Lan? Tumben malam-malam lu keluar. Yailah, tahu aja lu, Lai, kalau gue mau kasbon. Gue lagi butuh duit, Lai, 100.000 buat bini gua. Dia mau beli hijab buat lebaran katanya. Buset, masih lama lebaran, Lan. Bini, yang mana aja kalau urusan baju lebaran paling getol ya. Kagak tahu kali, laki punya duit apa kagak. Dah. Dah, cepet aja, Den. Kalau 300 kebanyakan. Gantinya pusing ntar gua. Lah, lagian siapa yang mau ngasih? Gua kagak megang duit. Alhamdulillah, semoga panjang umur, sehat selalu, dan berkah buat lu, Den. Kakak. Makanya diemin aja udah kalau dia ngomong. Lah, lu mau ngasih juga, Lai? Gua sih kagak nolak kalau dikasih mah. Namanya juga rejeki. Buset, kena juga gua. Mamam tuh, kakak. Udah, mendingan kita musola aja yuk, bangunin sahur, Den. Lah, ayo dah. Lah, mau kemana lu? Dah, mau ngambil duit kali di rumahnya ya. Gue ikutin dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, kembali lagi bersama kita, panitia pembangunan masa sahur. Ibu dua, bapak dua, sahur. Kagak terasa ya, Bu, lebaran tinggal 26 hari lagi. Padahal baru kemarin kita lebaran. Ini udah mau lebaran lagi. Begitu cepat waktu berlalu. Yang punya anak perawan, bangunin tuh. Jangan melingkar aja di kasur kayak ular kadut. Bantuin tuh emaknya masak. Jangan males banget jadi perawan, ntar jodohnya jauh. Buat cewek lu, Saro, bangun. Masakin abang yang enak-enak biar semangat puasanya. Sialan banget lu, Dan. Lai, kata gue mau ngambil duit kali. Ke musola. Dia ngintilin, Lai. Milan, gue mau golden kagak megang duit. Ya udah, cepet aja, kagak mengapa, Lai. Kan emang gua kasbonnya cepet. Biasanya Milan budek. Lah, coba itu bangunin sahur jadi pada kasbon. Aki-aki jadi kayak bocah ya. Kesian tuh Mang Milan, mau kasbon mah. Udah yuk kita samperin. Di mana ada kesusahan, disitulah kau datang. Emang gua kasbonnya cepet. Ayo deh, kita lihat. Ntar main banting-bantingan lagi. Kagak ada Milan, gua cuma toleh, kagak megang duit. Yailah, jangan 200, Dan. Cepet aja, cepet. Bodo amat.